ydw. Ond, ydw, dwi'n hoffi'r ysgol ac mae Mrs Jones yn gret. Mae'r cinio yn ardderchog. O, oes, mae gen I sawl met. Dwi'n dda am sgwennu stori. Tydi'r Saesneg ddim yn ffôl. Pan ddaw chi'n bnaw chwarae yn rwy'n ddigiro yn y gôl. Ond o, mae gen I broblem sydd yn boen. Bob bore llun, rhain samiau penw reini, mae nhw'n bron o dros I dyn. Un ofal am ddau ceiniog sawl, ceiniog rhaid roi am dri. Bydd pawb a'i dwylwy fyny mewn chwinciad. Pawb ond fi. Pan fyddaf yn sgwad Cymru yn ennill cypan y byd, dim ots am bris triafal, mi braidd